Halo teman-teman, jadi buat teman-teman yang lagi anosmia terus ada batuk kering dan gatal di leher terus bedak, cara ngeluarinnya gimana? Oke, cara ngeluarinnya ini kan ada titik di sini. Ini ditekan ya, ditekan. Terus kalau batuk ini ditekan. Jadi kalau misalnya kalau mau buang dahak gini. Itu harus ditekan. Jadi dahaknya insya Allah keluar. Pokoknya kalau batuk kering yang susah itu dikeluarin, caranya seperti itu. Ininya ditekan, yang di sini ditekan, yang tengah, terus batuk. Kalau misalnya dahaknya itu insya Allah pasti langsung keluar, karena rata-rata penyakit anosmia biasanya yang disertai batuk itu tenggorokannya gatal banget. Dan jangan lupa sering olahraga, berpikiran positif, dan hindari merokok dulu. Jangan begadang. Oke, semoga kita cepat sembuh semuanya. Thank you.